Kija Sagali. Ane bumukai Koron Mohan Tripura. Anparakai Shindu Kumar Dolasingpara. Acha nong tini media bas kang phaimani ma phaimani karon tamo kija Sagali. Ang media ni basakang media na lakhana ko masaman karon kai ani buri miani simi nogoni akhole kang wai thangja. Ngke boro thanga abasai miya oro bobai chung kesa bo para berei sognungo abono kesa walai lai kha kutuglai kha chung kono bulai tolai koroi asuksa kokbai no ang bano arom hin thamani bai no bo akhloi thanga hangkai obon bade bo jodi se ani tomung chaya hingkai bo ang bai kaglai nanu musugo hingkai bo ruwajani parani ruwajano ro thangbai bicha dokhaisila bo bai ang gam haya kung salai mano hingkai bo oboboro liya bo ek kothai bo tama hini ba khachong khangai oino borok bai khali thangmana haikaise bono kono jaga rutu meya haikaise bo thanga bo ang bai jodi kaglai nanu musugo kok salai nanu musugo hingkai to parani ruwajano ro thangbai bicha rok hangkai salai manghamong hingkai takto bono salai nanu sidong logise mania bono oro hini je bono hutu gikari lamaya abon bagai bono rutu lamaya hingkai angni je chaya tongkhai bo ei masa ang jodi chaya tongkhai bang bono nakhat sano bono ko phaitong je kiso ang chaya ongkhai bo bono ang sanai ani bulong khai bo ang bono map sanai ang obahai jodi bulong khai ang obahai arong ya hingkai binimbo tongmung obahai ke awa kono tongmung sedi no phaidi gam gorong ke nini basa buti tong phaidi ang abon bagai no joto sano nusugo hingkai bono jara je jaga nungnai boro rok bo ani number ke call khai am janen di am sadi hingkai ang bono jodi se abaki khai ro mangkai ani je chukjamani ang rang khokja khoni pung oborong no cha panungan pung ang khorosore do na oborong je am rakhi sabai o mane borong Tege sako bo mia ongkhomani karon tangli ongkhoka nang bai ki nogo walai sukja haya ko bulai le jagda. Aboni abono hake tang samane walai lai ja hingke walai lai mane bisingo ang bono saga nung jodi ani kokhana liyangkai nung dile bahake bere hota jodi oni barata ekta abahake bere tongo chongo kono somoy gaingkai abahake nung ongkhangke to ang lasikha hingga ang nono buya nono kuno khaya ang saksapung biti jaga ko ang thine hini bom saga hingga abono bo thangka khole asuk jabai no bo kaisa koksai kalin hapong parani borong no bo bai bo biti jaga thike hingga ang dus manjangnai bo ya tomung no siya hingga ya ko no siya hingkai ang ar bo bai tangai siya bo bai kalainai hinai bo sai thangpung Nang bai walai mani pore nang kha phur bo jaga tong. Ang khai walai mani pore khai chung walai kha emne Mia sarigo walai kha do o taini salo walai kha horo hangge bo thanga hanggai mia sarigo sal jatong kha nogo Acha. walai oi sal ja nogo tongkha hanggo sarigo thanga bo khalo Khari tanga. Acha nangni darana tamo bo ki parao buini o jaga thango horo thango o kono chonde horok tore tong nang. ani sondeho tong mane tongyani jat bono to abahai ke to sondeho le male maya hangge bo Dili bo thango abahai ke thango angha bono sungka nung dili abahai ke thango hor 3 घंटा 4 घंटा 5 घंटा amne nung 5 tar wakal thanga gai 11 ta 12 tar ekhane nung no phayang gai Honni. Nang kha phur bo jaga tong. ojang para ko thango yang para abo sunggang gai bo sago bo nung aro sabono ra so dili thangai tama kono sanung tama khaing gai bo aise jot borong no gai beri go sago bo hanga ang ngi pole nung tama kono sa bisi beri mane hamya abahai ki hingai ang onek din ro khang gai bo ani duty tong dekung 10টা 11টা ro khaichong rong nai pheu ang bo bere di tong hinai mane to chala ro bete nuya bo na ob to sotti kok sana ya to bo bor thang bor tang hinai ang chong rong nai pheu no nuya na rab nukung khamane bosu bisirong ka jung nukung khamane 2010 sum kai bai nang sarai khorok sungkha sarai khorong nai ene no ro nog ro walai bulai ro kodeng lai bulai sung as porjonto tabo 15-16 বছর kai thanga sung kai jabai mani phungja phung bulai yakho as porjonto Acha. bukhuk bale walayo bulai yakho Aja nini chondo tabu bo jaga thanga na rong manchu. nani sondeho ang kono wan somaya bo tangge rang puisa ro butlang thangja ang samaro bo je elaka ro bo joto nai tukha kono jaga kari manliya ngai bono kesu kasalo khalka hini ro bahasong khang de nangene nong parani lukurong no sasaka je ni nukung ni amai saja ni logi chungje komai tini bo saka joto no saka ang joto borong no saka hingga ang saka mani jabo ang arbo saja ang jodi bulongman tongkhai bo no ki fili phaidong hinggai no ki fili phaigang ke boba ang program haya salainai ani jodi bulong phaibo ang tamanung ano nasilika ang mani ani akol bo mahai ke character nungoi bana nasili o akol no
sedi hingga ang aku no senai bo tama sorot tama no saya nung abono bo satong bo saka ang raji ongnai ang bo senai to bo ta hingga ani basa mangnui sari cikun tongo hingga bo ta tin bo school thangmaya bong tin exam school thangmaya je kablai tongo horbo thumya tin horbo kefung thumya je kablai mang tongo bumano nai tunglai bo mon nai to bo mon se kabu abon bagano ang ni je sobo bo ke kafe mukti makalai kha ang bo no tong to na ke kori thanga ga ta hotat ke tong phaya ang thango bakhabo abon bagayang bo je ja phung tong thong no ke phili phaitong no ke phili phayoi bo je samano ang dorkar nang hangkai bo asuk bisas khaya hangkai parani okra sakara thumai bo kok salai tong tobo itini khanap bo no ko phaina nang thong bo no kuno khaya ang je bini kongai moton ang tong nai abon nini burito nog nong khotanga parani lukuro nuruk jakda lama rogo amti rok kije saga miya go nuruk jak pung serok bojaga nuru hangkai yang rela magdayo ke sage nuruk pung ngai yang bolong besar habi thangga ni sago acha hingga bolong besar habi thangga mane bolong dei lama kaisa tongo acha o je sindukumar school dong nai or hoyo hanggai or sage ngai miya horo photo gui thangga bini bai ni jor no thangga ngai ani sari kusubu thangga horo hinggai maya hinggai obor rok no hui tono bok salia pung hinggai chabobo amu bung maya atolani borong no acha ta singo je bo thui thango himani aburini bung khai tuisa hini sago tesing boka bong nogo bong no thui thambong hingkai ang je idea saka bot tasing golai mialai no borok koroi iro sapaya ni sago hingkai tasing ang thambor khai bare khe iro thui thango phoronga siri thui thango ni nok saman miya go khetani saya miya sakai jung mono romai lar manghamo hini ang hinga phle askai kono salia acha abor khe sabo abo kai oje otola parani borong no tuisani masa bumung kai tuisa jago oje thu thanai nok ngai Chandra Singh hinjago chandra singh tamo Chandra Singh Tripura borong no nong bai walai phaijak rok ni rogo sajak dehi sajakini sago ani sago kai abon pore ke burino mutuka bong nogo bong nogo thui thanga bini bahajagoi ba japur borok ta thangni rok ni mana khaije dehi kano samanlai mana khaijakini sago tongodi tini salja fungsin nogo tongra hingkai khana blogo jera thapung tin salja tongra hini himani chebo sapong ang tong malia ani chala phai rutu phainisi bor sapong nin dara phai rutu phainisi hingkai ang tabuno ma thangsinai boro thanai rok ni cycling hi saya pung bong no bok singjak pung nung akai bor thanai ni semani saya pung bok ang bok kuno saya asge nogna khoi thangani sa ঠিক আছে